Omosike omosubati Gloria Orwoba nigo asingereire na goteba buna ogwakwa kwaye korwa isiko korwa ekiama kia UDA nigo kwarenge kware gotarenge neng'encho ende yonsi. Agoteba buna nigo yarenge buya ere gotegererwa na kera omonto nabwenerete komanya ng'a abana bamwabo mbare obwenerete kobera nabarabwo. Nigo nkoyekwana aya iga rituko rigochingera chingaki chi'abasubati gose obochenu bw'abasubati ase econstituency y'ababasi buna omosike oito Daniel Ontiri agotomanyia. Chingaki ense engima yarenge gochengera rituko ri'obochenu bw'abasubati chingaki chi'amatuko abo. Korwa ase orogongo rwa Gusii ase ekaunti ya Kisii, Omosike Gloria Orwoba nigo ere atumeka rituko eri ase ogosanga nabana abaiseke na abasubati korwa ase ebunge ya Bobasi ase banyore esegeto na obosemia boigo benyorire ebitambaa bi'obochenu. Nimeleta ile maneno yetu wamama momanyete ebinto biria chi sanitary pads ehe momanyete ebinto ebio eeh si unajua hii serikali tulisema tutaleta sanitary pads tukaenda round tukaambia wakenya kuwa tukiapishwa tutaleta sanitary pads ile sanitary pads nyinyi mumeona mumeona hiyo sanitary pads sasa mimi nikiongea hiyo maneno na nipige makelele niseme pads hazijafika, alafu hao watu wanifukuze. Ase etaro y'omosike oroba nerombe y'abarai bande korwa ase ekaunti ya Kisii, eyio yakoreka ase ebituo ao ao ase ebunge eyio. Chingaki echio oroba nigo agenderera kogekeria ogoakwa isiko kwaye buna omoseneta omochore inse y'ekiama kia UDA. Okwanera ogosemeria kwaye ase ekegambero buna ribaga riaye ndiche koiranigwa. Sema ule mama ambaye alifukuzwa kwa sababu alienda kuchukua ndugu yake Matiang'i. Mnajua hiyo maneno? Mnasikia hiyo maneno? Ati ya kuwa kama niko kwa chama ya UDA siwezi enda kuchukua ndugu yangu kwa airport. Hiyo ni kusema nini? Ase ensemo ende nigo agekeria egati y'abarai korwa ase orogongo rwa Gusii, abwo aegenete basugumetwe ogoakwa isiko kwaye, na gokwanera omokia oye chingaki chi'obochori bwaeta bw'okorigeria omosike William Ruto chikura. Chingaki arenge korigia koba omorai bw'ense, na bono oetigwe goti. Hapa Bobasi ile kura tulipatia Rais William Ruto 16,000 na huko Kitutu kwa mtu ambaye anaitwa Jafeth hata hakufikisha hiyo kura. Huko South Mugirango kwa mtu anaitwa Osoro hata hiyo kura kama alipita, alipita na kura 2,000. Kwa hivyo sisi Bobasi hata tujawahi kuona president hapa. Mumemwona hapa? Hapana. Ametembea hapa Bobasi? Hapana. Ametembea akafika Nyacheki? Hapana. Hiyo ni madharau gani tunaonyeshwa sisi hapa watu wa Bobasi? Ase emesangererekano iga abaraya baiga nigo bamoa okoboko omosike Fred Okengo Matiang'i ase ekanga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense na buna nere obwenerete ase ribaga erio. Yule ambaye anaheshimu kura yetu, yule ambaye anatembea na wamama, huyo ndio tutatembea na yeye, ama aje? Yeah! Aje? Nimeona kuna wamama wengine gosechi women rep, gosechi senator, gosechi ki usiku ndio wanatembea na sisi, mchana wako visa, mchana wataki kuonekana na abagusi wale abagusi bonsi pia abu bonsi pi wenye hawataki kutembea na sisi kuna abagusi. Tunasema 2027 home ni Inka, home ni Inka, 2027 home ni Inka, 2027 home ni Matiang'i sabisa Kenya. Matiang'i? Matiang'i? Sabisa Kenya? Matiang'i. Aiga nigo agocha chingaki ekina igoro y'ogwakwa isiko kwaye omosike Gloria Orwoba nse ekiama ekio kia UDA gwakoreka na ororekana koba omonge bw'ogosemeria buna ekegambero ngechie komoenekeria oboene na komorwanera erirene ribaga riaye buna omoseneta omochore. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ebunge ya Bobasi ase ekaunti ya Kisii. Ritere nengorokwo Daniel Ontiri.